kalau tak ada orang asing yang tak ada buat kerja, tanam sawit, kebun, rumah meningkat, bersih longkang, susahlah hidup rakyat Malaysia. Betul tuan-tuan? Kadang-kadang kita kena akui sumbangan ekonomi mereka ni, terutamanya dalam sektor 3D, pembinaan, peladangan. Tengok apa berlaku sekarang ni Perkebunan. kepada ladang kelapa sawit. 400,000 Ladang sama hektar. kebun sama ya? Tak ada orang yang nak buat kerja tu. Busuk orang kata apa, buah sawit tu ditandan. Saya tak ingat jumlah berapa hektar tu, tapi ratus-ratus ribu hektar jugalah. Kemudian getah. Getah 400,000 hektar. Ladang getah yang terbiar. Siapa yang nak toreh getah? Tak ada orang nak toreh getah. Orang kita tak mau buat. Sini buat kerja 3D lah. Sektor ni diambil oleh orang asing. Jadi kita bukan kata kita nak biarkan berleluasa. Mereka ni pekerja, kita adalah manager, kan? Tapi kalau mereka sampai peringkat orang kata apa, buka orang kata apa, depa pula jadi tauke, depa pula orang kata apa, buka kedai runcit, depa pula jadi bos, itu lain cerita lah. Itu saya pun bimbang. Tapi saya cakap sekarang ni kita employ mereka dalam sektor yang orang kita tak mau buat. Sebab apa? Kalau ini ada juga kaitan dengan exploitation. Sebab contohnya lah, kalau orang kata apa, upah nak petik buah kelapa sawit tu, kalau bagi dekat orang kita, kalau upah RM100 mungkin dia mau. Tapi kalau RM50 siapa mau kan? Jadi RM50 tu orang asing mau. Sebab mereka tak ada baggage, tak ada tanggungan. Sebab tu mereka akan terima apa saja offer yang diberikan. Jadi ini juga peranan majikan, exploitation. Tapi yang saya tak setuju itu adalah fahaman ataupun hasutan, membenci sesuatu golongan itu secara membuta tuli, secara berlebih-lebihan. Itu saya tak setuju, tuan-tuan. Orang yang usahakan tanah tu, yang terbiar tu, mereka ada kerajinan. Kita tak boleh lawan mereka punya kerajinan tu dengan maki hamun, dengan orang kata apa, cacian, kebencian. Kita boleh lawan dengan mereka ialah dengan kerajinan. Kita pun kena rajin macam mereka, baru kita boleh bersaing dengan mereka. Kalau tidak, dia tak akan menyelesaikan masalah. Dia tak akan selesaikan masalah, tanah tu tetap terbiar juga. Jadi ini pandangan saya. Memang tidak dinafikan, Malaysia ini sekarang bergantung sekali kepada pekerja asing dalam berbagai sektor. Nah, inilah PR buat pemerintah Malaysia. Gimana caranya mayoriti pekerja itu dari Malaysia atau rakyat tempatan, agar kedepannya Malaysia itu bisa mandiri. Saya agak bimbang dengan Malaysia saat ini karena Malaysia masih bergantung kepada pekerja-pekerja asing. Kalau misalkan Malaysia tidak ada pekerja asing, maka perekonomian Malaysia otomatis jatuh. Tapi saya berharapnya Malaysia harus mandiri ke depannya, tidak bergantung lagi sama pekerja asing, agar ekonomi Malaysia tetap hidup sampai bila-bila. Kita kena terima kebenaran pahit ataupun truth dalam hal ini. Sebahagian daripada tugas-tugas ekonomi di negara Malaysia ni, dia kalau tak ada pekerja migran, pekerja tempatan tak akan buat. Kita buatlah kempen kerja kilang lah, kempen kerja pasar lah, dan kita bagi insentif yang sedikit tinggi, tak akan ada. Dan kalau kita rujuk kepada contoh 200-300 ribu rakyat Malaysia, khususnya di Johor, yang sanggup bangun pukul 3-4 pagi untuk pergi ke Singapura dan bekerja dalam fungsi-fungsi yang sama seperti pekerja migran di Malaysia di Singapura, kita kena ambil kira bahawa kenaikan gaji itu tidak mampu dikejar oleh Malaysia. Mudahlah untuk mereka di media sosial kata, oh kalau bayar saya 3-4 ribu ringgit, saya pun sanggup untuk kutip sampah, saya sanggup untuk kerja di ladang. Tapi mana mungkin kita nak melihat capital structure ekonomi kita boleh sanggup terima begitu. Dan mereka of course lah selalu rujuk kepada keuntungan syarikat-syarikat besar dan sebagainya. Saya rasa kenaikan gaji itu boleh, dan sebab itu kita sokong contohnya pendekatan seperti dasar gaji progresif dan sebagainya. Tetapi overnight nak samakan gaji kita dengan Singapura, dengan purchasing power di Singapura dan sebagainya, saya rasa tak boleh. Jadi suka tak suka, kita masih lagi mesti bergantung kepada pekerja migran, terutamanya untuk sektor-sektor tertentu.
Dan dalam hal ini kita tak boleh tolak bahawa untuk jangka masa yang sederhana dan panjang akan ada pekerja migran yang perlu dimasuki ataupun dibawa ke Malaysia. Sebab itu saya setuju bahawa kita perlu melihat kepada satu roadmap yang dah sedia ada dan perlu diperkasakan bahawa layanan yang diberi kepada pekerja migran ini boleh dan mesti ditingkatkan. Mereka tak boleh dilayan seperti buruh paksa dan masih lagi ada banyak majikan yang perlu ditegur dan langkah perlu diambil, penguatkuasaan perlu dilaksanakan supaya hak mereka dan kebajikan mereka dijaga dengan baik. 3 sektor tadi hanya warga asing yang mengerjakan, warga tempatan tidak ingin buat. Mungkin alasan yang menyebabkan warga tempatan tidak mau mengerjakan 3 sektor tadi, 3D kalau disebut di sana, karena faktor dari segi pendidikan. Masa iya sih? Contohnya saja, kalau misalkan saya lulusan university, saya bekerja di tempat-tempat 3D tadi, ya tidak akan mau. Mereka sayang dengan pendidikan mereka. Bukan berarti saya merendahkan pekerjaan seperti itu ya kan. Akan tetapi kan tidak sesuai, tidak balance. Kita udah belajar penat-penat, waktunya tidak sebentar, dan duit kita sudah keluar banyak ya kan. Tiba-tiba kita kerja di tempat macam itu. Harus disesuaikan lah dengan pendidikan kita. Tapi tidak kemungkinan suatu saat Malaysia bisa menggaji pekerja tempatan seperti gaji yang diberikan di Singapura. Kalau negara Malaysia dari segi perekonomiannya tambah maju. Ini PR pemerintah Malaysia. Gimana caranya Malaysia itu tidak bergantung sama warga asing. Mayoriti yang mengerjakan 3 sektor tersebut itu warga tempatan. Mungkin dengan menggaji mereka lebih tinggi. Masalah keduanya, rakyat Malaysia itu tergolongnya sedikit, hanya 33 juta kalau nggak salah. Itu juga mempengaruhi, tidak menuntut kemungkinan 50 tahun ke depan rakyat Malaysia bertambah banyak dan peluang pekerjaan itu tambah sedikit. Akhirnya rakyat tempatan mau tidak mau mengerjakan yang dikerjakan warga asing. Insya Allah ke depannya Malaysia tidak bergantung lagi sama warga asing. 100%, kalau tidak 100%, 80% lah. Yang mengerjakan 3 sektor tersebut majoriti rakyat Malaysia. Amin. Untuk saat-saat ini memang tidak dinafikan, Malaysia sangat bergantung kepada warga asing. Tanpa mereka, perekonomian Malaysia tidak jalan.